Tõnd pʋʋsda saas n pãng soaba Wẽnnaam bark wʋsgo. Nous rendons grâce à l'Éternel des armées Maan ne ninga b sẽn maan tɩ n kõ tõnd losorem tɩ le tõe n kẽng taoor ned leçon biblique zãmsgã. pour ses bienfaits à notre égard qui nous permet de nous retrouver encore pour poursuivre avec la leçon biblique. La tõnd pʋʋsda yãmb fãa sẽn be sẽn pẽ la sẽn zãra Burkina Faso la tẽmsã taaba n get CVK Wẽnna ning y barka. Et nous vous saluons, vous, chers téléspectateurs, de près ou de loin, vous nous écoutez ou vous nous suivez au Burkina ou partout ailleurs dans le monde. Nous prions que Dieu vous bénisse. Rũnã tõnd leçon wã koe zugã ket n gomda ne tõnd zak vɩɩm yelle. La leçon du jour porte toujours sur la vie de la famille. La rũnã tõnd sẽn na n ges bũ ningã ges f ba la f ma yelle yaa tõogo. Le sujet d'aujourd'hui est intitulé Prendre soin de ses parents est un commandement. Sũ-bĩngr koɛɛgã bee dẽenem Timote chapitre 9 verset 9. Le verset à retenir se trouve dans 1 Timothée chapitre 5 verset 8. A yeta be ned sã n ka geta neb yelle sẽn yɩɩda fãa yaa zaka rãmba yẽnda basa tẽebo la a yaa wẽnga n yɩɩd ned ning sẽn n ka tẽedã. Si quelqu'un ne s'occupe pas de sa famille, surtout de ses parents les plus proches, il a rejeté la foi, il est plus mauvais qu'un incroyant selon Parole de vie, la version Parole de vie. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Dẽn tẽn-tʋmda Pol yeelame dẽenem Timote chapitre 9 verset 9 wã L'apôtre Paul nous dit donc dans 1 Timothée chapitre 5 verset 8 tɩ ned sã n ka geta a zak neb yelle sẽn yɩɩda a zaka rãmba yelle yẽnda yaa ned wẽnda wa ned sẽn bas tẽebo. que si quelqu'un ne prend pas soin des membres de sa famille, surtout les parents les plus proches, alors c'est quelqu'un qui a abandonné la foi. La b yeelame t'a yɩɩda a wẽnga meng yɩɩda ned sẽn ka tẽeda. Et cette personne est considérée comme étant plus mauvais qu'un infidèle. Yaa rẽ tɩ rũnã leçon ra tõe n kɩt tɩ tõnd tags bõn-kãngã yelle. C'est pourquoi la leçon d'aujourd'hui nous invite à avoir une réflexion sur ce sujet. Tõnd leçon wã kaorengã zĩig bee dẽenem Timote chapitre a nu verset yembre tɩ ta 15. Le texte de base de notre leçon se trouve dans 1 Timothée chapitre 5, versets 1 à 25. La tõnd zãmsgã na kẽndrã yaa bũmb a tãabo la na n lagem taab wakat bilfã pʋgẽ gese. Et dans le plan de la leçon, nous allons voir trois points. Pipi n get f ba rãmb yell neere. Premier point, prendre bien soin de nos parents. Yiibu baa tõnd ba rãmbã sã n ka maand b tʋʋmde. Deuxième point, même si nos parents n'ont pas joué leur rôle. Tãabo n get d ba-bi-raopa la ba-bi-pogs yell neere. Et au troisième point, prendre bien soin de nos frères et sœurs. Zak neb na vɩ sũ-noog pʋgẽ na yɩ yembre la vɩɩm bark pʋgẽ yĩnga ned kam fãa segd n maana a tʋʋmde. Rũnã zãmsgã kota tõnd tɩ d get d roagdbã yelle yaa tõnd fãa tʋʋmde. Pour une famille heureuse, unie et bénie, chacun doit jouer son rôle. La leçon du jour nous appelle à prendre soin de nos parents. Nous sommes tous concernés. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Bem tɩ zaka na vɩɩm sũ-noog pʋgẽ Pour que la famille puisse vivre heureuse n yɩ yembr la a tall barka et être une famille aussi unie et bénie, yaa zak sẽn na n maanda tʋʋmde. c'est lorsque tous les membres donc de cette famille, chacun joue son rôle. Zaka ned fãa yembr yembr n maan tʋʋm ninga sẽn togd n maane. Alors que chacun joue le rôle qu'il doit jouer dans la famille. La rũndã wã zãmsgã ratame tẽeg maam la yãmba sã n da maana n bɩ d kell n maande sã n da ka maanda bɩ d yik n sɩnge tɩ d gesd ba rãmba la d ma rãmbã yelle. Et la leçon du jour est un sujet qui interpelle chacun de nous, que nous étions en train de le faire ou alors que nous n'avons pas pu le faire jusqu'ici. Alors c'est un appel à le faire, c'est-à-dire prendre bien soin de nos parents. Yaa tʋʋmde sẽn ka welg ned n bas yaa tõnd fãa tʋʋmde. C'est une œuvre qui concerne tout le monde. Yaa rẽ tɩ d kẽng taoore pipi wã leçon gʋlsdã yeelame n get d ba rãmbã yell neere. Au premier point de la leçon, prenons bien soin de nos parents. N wa f ba la f ma wã loogr poore yikr pisi piila yiibã Efeezẽ dãmba yoob n yiibã sẽn pɔgdã yaa reng n zoe. Fo meng yira rãmb nimbãanega dẽnem Tɩmote 9. Ka wã a Pol gomda kamba ne yagensã yelle. Kaorengã zĩiga yaa vẽenega baa tõnd yʋʋmã sẽn yaa a soab fãa tõnd segd n gesa d ba-rãmbã yelle n kõt b rɩɩbo n tɩbsd d ba-rãmbã n kõt b fut tɩ b yerẽ n kẽngd n get d ba-rãmbã n maand d sẽn tõe n kõt b ba-rãmbã sũ-noogo. Tõnd sã n ka maand bõn-kãngã, Wẽnnaam goamã yetame tɩ tõnd yaa wẽnga n yɩɩd ka tẽeda. Nous lisons le premier point. Prenons bien soin de nos parents. Après, honore ton père et ta mère, selon Exode 20, verset 12, Éphésiens 6, verset 2. Viens, prends bien soin de tes parents, selon 1 Timothée, chapitre 5, verset 4. Ici, Paul parle aux enfants et aux petits-enfants et le texte est clair. Quel que soit notre âge, nous devons prendre soin de nos parents. Donnons-leur à manger, soignons nos parents, habillons nos parents, visitons nos parents, faisons tout pour donner de la joie à nos parents. Si nous ne le faisons pas, la parole de Dieu dit que nous sommes plus mauvais qu'un incroyant. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Yeelame tɩ waoog f bal f ma wã loogr poore. Après donc ce commandement qui dit: honore ton père et ta mère, yẽn be yikr 23 ne Efesẽ dãmba 91. que nous retrouvons dans deux passages, Exode 20, 12 et Éphésiens 6, 2, Sẽn pɔgda yaa tɩ reng n zoes roagdbã nimbãanega yir dãmb nimbãanega. Ce qui suit, c'est prendre bien soin de ses parents. N dẽenem Tɩmote chapitre 5 verset 4. Dans 1 Timothée chapitre 5, verset 4. D gesd d roagdbã yelle. Prenons soin de nos parents. Ka wã Pol gomda yaa vẽenega. Ici, le texte de l'apôtre Paul est clair. La a gomda ne kamba la yagensã. Et ce message s'adresse aux enfants et aux petits-enfants. Tɩ ned fãa ka yetɩ ka yel fo yʋʋmã sõor sẽn yaa a soab ye. Quel que soit ton âge, Fo yaa yʋʋmã yaa bilfu walla yaa wʋsgo, que tu es âgé ou moins âgé, fo ba la f ma wala f roagdbã sã n ketẽ wala f yaaba bɩ bẽ sã n ketẽ togd n gesa b yelle. Si vous avez toujours vos parents ou vos grands-pères ou vos grands-parents toujours en vie, vous devez prendre soin d'eux. Ges b yellã yaa nemsã fãa. Prendre soin des parents, c'est dans tous les domaines. N kõb tɩ b rɩ la b yũ. Leur apporter à manger et boire, N get tɩ b tɩbsgã yelle. prendre soin de leur santé, Ka tɩ b yɩ wa ka bẽ ka tar laafɩ tɩ tõnd yetɩ a kom bãmb sẽn yaa nin-kẽem wala b yaa pʋgẽ yẽnsã mam pa tar weere na tɩ tɩ ba walla m pa tõe n tɩ ges b yell ye. Ce n'est pas vraiment refuser de trouver du temps pour aller les rendre visite quand ils sont malades, à leur vieillesse. Nous ne devons pas faire cela. Tõnd togdame n ges b tɩpg yelle. Nous devons nous occuper des soins des parents. N gesa t'a wẽnd wa yam leoog tɩ tõnd maandẽ. En fait, avec plaisir et empressement pour soigner nos parents. Ra yɩ wa bũmb sẽn yaa pak ne tõnd ye. Que cela ne soit pas comme étant une charge pour nous. D maan ne tɩ tõnd ba roagdbã sũyã noome ne tõnd sẽn maan bũmb ning b yĩnga. Nous devons faire de telle sorte qu'en faisant cela, les parents même puissent retrouver la joie en nous regardant faire cela. N get b fut yelle. Leur donner des habits N kẽnd n get-ba. et leur rendre visite. Tõnd togdame n paam weer tɩ wakat fãa wakat wakate tɩ kẽnd n get d roagdbã. Nous devons avoir du temps et de temps à autre que nous puissions aller rendre visite à nos parents. Tɩ tõnd sã n maan woto yã wã n noogda b sũuri. Et c'est ce qui plaît à nos parents. La tõnd getẽ bõe la tõnd tõe n maane n kõt roagdbã sũ-noogo. Et voir aussi quel est le domaine dans lequel nous pouvons beaucoup faire pour réjouir nos parents. La tõnd sã n wa ka maan bõn-kãngã, Mais tant que nous ne le faisons pas, ka tõnd ne yetɩ ka leçon wã golsd n yet ye. C'est pas à nous ou l'auteur de la leçon qui le dit. Yaa Wẽnnaam sebrã n yetɩ. C'est la Bible, la parole de Dieu qui dit. B yeelame tɩ tõnd yaa wẽng nid sã n wa ka maan bõn-kãngã yaa wẽnga n yɩɩd ned sẽn ka tẽeda. Que celui qui ne prend pas ou qui ne s'occupe pas de sa famille est mauvais plus qu'un incroyant. Tõnd tõeme n tar tʋʋm tao-tao wẽnd-dotã pʋse. Nous pouvons occuper plusieurs postes à l'église. Tõnd tõeme n yaa pasteur walla d yaa. Sul taoor soaba. Nous pouvons être pasteur ou responsable d'une structure, La tõnd sã n ka maan bõn-kãngã, mais si nous ne mettons pas en application ce principe-là, Wẽnnaam gomda yetame tɩ tõnd yaa wẽng yɩ ned sẽn ka tẽeda. la parole de Dieu nous traite comme étant plus mauvais qu'un infidèle. Bɩ Wẽnna sõng tõnd tɩ d ges. Que Dieu nous aide à prendre bien soin de nos parents. Tɩ tõnd tẽebã goam, tõnd tẽebã vɩɩmã ra yɩ goam bal ye. Que la vie de notre foi ou la profession de notre foi ne se limite pas seulement en parole, A yɩ ne tʋʋma. mais avec acte. Tɩ tõnd ba rãmbã tõe n kõ kaset tɩ a kɩka mam biiga sẽn yeta me a Zeezi wã, a sɩd geta tõnd yelle. Que les parents, en nous regardant agir de la sorte, puissent témoigner que vraiment nous sommes des enfants qui respectent la parole de Dieu puisque nous prenons soin de nos parents. Yiibu, baa tõnd ba rãmbã sã n ka maan b tʋʋmde, Au deuxième point, même si nos parents n'ont pas joué leur rôle, baa tõnd ba rãmbã sẽn n yɩ b rãmba sõma walla wẽnga, Wẽnnaam kota tõnd tɩ d ges b yelle sẽn n pademd ka be tɩ sak wẽ, sẽn pademd ka be n dat n sak Wẽnnaam gomda ye, d da lebs wẽnga wẽng yĩng ye, d nong d ba rãmbã tɩ b yaa Kirist neba bɩ b ka Kirist neba. Tõnd maanda Wẽnnaam tʋʋmde, d gesd tɩ laafɩ zĩndi tõnd ne d ba rãmbã sʋka n get b yell neere, d sã n bas tɩ beoogo wat n ka tõe n maneg ye. Au deuxième point, nous lisons, même si nos parents n'ont pas joué leur rôle, quel que soit ce que nos parents ont été, bons ou mauvais, Dieu nous recommande de prendre bien soin d'eux. Pas d'excuse pour ne pas obéir à la parole de Dieu. Ne rendons pas le mal pour le mal. Aimons nos parents, qu'ils soient chrétiens ou non. Nous faisons l'œuvre de Dieu. Faisons la paix avec nos parents. Prenons bien soin d'eux. Demain peut être trop tard. D ra bas tɩ beoog ye. N'attendons pas demain. D maan dũnã bal tõnd sẽn ket n tõe n maana. Faisons ce que nous sommes capables de faire aujourd'hui. Baa tõnd roagdbã sẽn yɩ b rãmba, tõnd sẽn wa yɩ kɩrsa wakate, Quel que soit ce que nos parents ont été quand nous étions tout petits, tõe me tɩ maana tõnd bũmb wʋsg tɩ tõnd ket n tẽerẽ tɩ zabd tõndo. peut-être qu'ils nous ont causé des torts ou nous nous rappelons toujours. Wẽnnaam sebrã yeelame bõn-kãngã ka tõe n yɩ bũmb tõnd sẽn tõe n bẽn yeele kom masẽn wa ya kɩdga tɩ m maan woto wã yĩnga, mam pa na n maan b neer ye. Ces éléments ne peuvent pas être des excuses pour nous pour ne pas prendre soin d'eux. Leçon wã wilgda tõnd, leçon gʋlsdã wilgda tõndo, b sã n yɩ sõma walla b yɩ wẽng ne tõndo, tõnd togd n maan b la neere, tõnd togdame n ges b yelle. Que les parents ont été bons envers nous ou mauvais envers nous, nous, c'est notre rôle de prendre soin de nos parents. Bala yaa Wẽnnaam sebrã meng n kot tõndo. Parce que c'est une recommandation de la Bible, la parole de Dieu. La tẽed me yaa ned sẽn sakd Wẽnnaam gomdã. Et celui qu'on appelle chrétien est une personne aussi qui obéit à la parole de Dieu. A Zeezi yeelame tɩ ka neb ning fãa sẽn boond bãmb tɩ Zu-soaba, Zu-soaba n na n kẽ bãmb soolmã ye, yaa sẽn maand bãmb daabã. Jésus lui-même l'a dit, ce ne sont pas ceux-là qui m'appellent Seigneur, Seigneur, qui entreront dans le royaume de Dieu, mais à tous ceux-là qui font la volonté de mon Père. Tɩ ges f roagdbã yell yaa tɩ maan Wẽnnaam daabo. Prendre soin de ses parents, c'est faire l'œuvre ou la volonté de Dieu. D ra lebs wẽng wẽng yĩng ye. Ne rendons pas le mal pour le mal. D maan b neere. Faisons du bien à nos parents. D nongd d roagdbã. Aimons nos parents. Tõe me tɩ tõnd get bũmb ning tɩ b sẽn maan tõnd na Wẽnna wa wẽnga, la tõem tɩ yaa rẽ yĩng n kɩt tɩ fo yaa sẽn yaa sab rũnã wã. Peut-être que dans leur façon de faire, nous considérons comme étant du mal à notre égard. Mais laisse-moi te dire que peut-être que c'est à cause de leur façon de faire qui t'a amené, qui t'a conduit là où tu es aujourd'hui. Tõe me tɩ b sã n da ka maan bõn-kãngã, fo ra ka na n yɩ n yaa sab rũnã wã ye. Si les parents n'avaient pas agi de la sorte, tu n'allais pas être là où tu es aujourd'hui. Rẽnd nong-ba. Alors aime-les, Maan b neere. fais-leur du bien. B sã n me Kirist walla b sã n ka me Kirist, modg tɩ fo maan neerã kɩ tɩ b bãng tɩ fo sẽn yaa soaba. Que les parents soient chrétiens ou non, fais de telle sorte à ce qu'ils connaissent l'amour de Dieu qui est en toi. Tɩ tɩ b bãng tɩ fo miime tɩ Wẽnnaam tũnuga bãmb tɩ fo be dũniyã zugu. Fais-leur savoir que Dieu est passé par eux. En fait, pour que tu viennes dans le monde. Yã wã yaa Wẽnnaam tʋʋm la tõnd maanda. Et en ce moment, nous faisons l'œuvre de Dieu. Tõnd sã n maan nongd d roagdbã n get b yelle, tõnd maanda Wẽnnaam tʋʋmde. Si nous aimons nos parents et nous prenons soin de nos parents, nous faisons l'œuvre de Dieu. D ges tɩ laafɩ zĩnd tõnd ne d roagdbã sʋka. Alors, faisons de telle sorte qu'il y ait la paix entre nous et nos parents. Baa wakat sẽn looge bũmb sã n zĩndame tɩ fo ne f roagdbã sʋka tɩ Wẽnd wa wʋm taab ka be. Même si dans le passé, il y a eu des mésententes, il y a eu des incompréhensions et que la paix a disparu, Peut-être tõeme tɩ fo sẽn yãk yam n na n dɩk f vɩɩmã n kõ a Zeezi wa tõeme n da wãn n yel fo ne f roagdbã sʋka. Peut-être même qu'à cause de ton engagement pour suivre Jésus, cela a créé pas mal de problèmes entre toi et tes parents. Manege bao laafɩ fo ne f roagdbã sʋka. Fais la paix avec tes parents. Ka yet tɩ fo kɩɩs Wẽnnaam ye. On ne t'a pas dit de désobéir à Dieu, Wilg fo nonglmã nebã. Mais présente, manifeste ton amour à l'égard de tes parents. Ges b yelle. Prends soin de tes parents. Tɩp ba, kõ b rɩɩbo, sõng b ne bũmb buudã toaya. Soigne-les, nourris-les et aide-les de toutes les manières que tu peux. Ges b yell neere. Prends soin de tes parents. Tõnd sã n bas tɩ beoogo, Alors si nous remettons cela à demain, tõe n wa lebga n bãnge. Ça pourrait être trop tard. Ned a yɛla yãka yam n dat n tɩ gesa ma-bila. Quelqu'un avait choisi donc d'aller rendre visite à sa petite maman. N yãk yam n da fut n kẽ n na n tɩ gɛsa. Il a même payé des habits pour aller la rendre visite. La yaa rũnã a yetame tɩ beoogo. Mais chaque fois, il remet à demain son voyage ou son déplacement. Yẽ sẽn wa zĩ wã, yẽ wa wʋma b telefõn wa n boole, b wa n boola yẽnda, yẽ sẽn dɩka telefõnã, b yeelame t'a ma-bil ka le be dũni wã ye. À sa grande surprise, un jour, il a reçu un coup de fil et l'annonce qui est venue, c'est que sa petite maman est décédée. Rẽnd d maan bũ ning tõnd sẽn tõe n maan dũnã wã la da bas n gũ beoog ye. Ce que nous sommes capables de faire aujourd'hui, faisons-le, n'attendons pas demain. D maan rũnã la da bas tɩ beoog ye. Faisons ce que nous pouvons faire là aujourd'hui, mais ne disons pas demain. Tãabo. Troisième point, N get tɩ d ba-bi-rao paala la ba-bi-pogsã yell neere. Prenons bien soin de nos frères et sœurs. N get tõnd ba-rãmbã yelle, yaa get tõnd ba-bi-rao paala ba-bi-pogsã Kirist pʋgẽ wã yelme, bɩ neb nins sẽn tar n dɩtẽ la b yũudã pʋɩ ne wẽnd-doogã ba-biisã sẽn ka tarã, bɩ wẽnd-dota la tao-dãmba bãnge tɩ kẽes paoongã teedã pʋsẽ yaa sõma, la kẽes paoongã ninsaalbã pʋgẽ wã n yaa sõma n yɩɩda, bɩ d get wẽnd-doogã neb nins sẽn n segd ne sõngrã sõngr yelle, la ka kʋɩmba yell la b sẽn gomda ye. Au troisième point, nous lisons: Prenons bien soin de nos frères et sœurs. Prendre soin de nos parents, c'est aussi prendre soin de nos frères et sœurs chrétiens. Que ceux qui ont à manger et à boire partagent avec les frères et sœurs de l'Église qui sont dans le besoin. Que les églises et les responsables sachent qu'investir dans le matériel est bien, mais investir dans les personnes est meilleur. Prenons bien soin des membres de nos églises, mais pas des paresseux. Bark Wẽnnaam. Gloire à Dieu. Yeelame tɩ d get tɩ d ba rãmba la d ma rãmbã yelle, la d ges ba-biirã paala ba-bi-pogsme sẽn bɩ a Kirist wẽnd-doogã pʋgẽ wã yelle. Alors, prendre bien soin de nos parents, c'est aussi prendre soin des frères et sœurs de l'église. Tõnd sã n tar n tõe n dɩ la d yũ, Si nous avons à manger et à boire, bɩ d ges ba-bi-poak la ba-bi-raoogã tɩ wa sẽn be ne tõnd sʋka n ka tar n na n dɩ walla b yũ wã ye. Pensons aux frères et aux sœurs qui sont parmi nous, qui n'ont pas à manger ni à boire. La leçon wã gʋlsdã kẽngã taoor n na n gom ne wẽnd-dotã tao dãmba. Et l'auteur de la leçon va s'adresser particulièrement aux responsables des églises. A yeelame tɩ kẽes paoongã teed pʋgã n yaa sõma. Investir dans le matériel est une chose bonne, La tõnd sã n kẽesa ninsaalbã vɩɩmã pʋgẽ, a yaa sõma n yɩɩda. Mais investir en l'homme est encore meilleur. Ra tɩ tõnd sã n yãka n sõng neb ninga sẽn be raag pʋgẽ wã, a yaa sõma n yɩɩda. Alors, pour dire clairement que si nous apportons notre soutien à ceux qui sont dans le besoin, cela est encore plus avantageux. N ges neb ninsã sẽn ka tar n dɩtẽ walla pa tar n yeelgdẽ wã yelle. Prendre soin de ceux qui n'ont pas à manger, qui n'ont même pas de vêtements, c'est important. La leçon gʋlsda kẽnga taoor n wilgi. Ka neb ninga sẽn yãk yam n bas n zĩig ya kʋɩɩm n pa rat n tʋʋma yell la b gomd ye. Mais l'auteur continue en disant, alors quand on parle de soutien ou d'aide là, ce ne sont pas les paresseux, ceux qui ne veulent pas travailler. Yaa neb ninga sẽn nangdba la b ka paam ne walla b ratame n maan la b ka tar bũmb na n maana. C'est ceux qui se battent jour et nuit au quotidien, mais malheureusement, ça ne répond pas comme ils veulent, ou alors qu'ils n'ont pas vraiment grand-chose à faire pour pouvoir avoir des revenus. D ges b yelle. Prenons soin de ces personnes-là. Rẽnd lũnã leçon ratame n le tẽ maam la yãmba La leçon nous rappelle aujourd'hui tɩ tõnd togsdame n ges d roagdba d ba rãmba la d ma rãmba yelle la d ba-bi-pogs la d ba-bi-rap. que nous devons bien prendre soin de nos parents, c'est vrai, mais aussi prendre soin des frères et sœurs chrétiens. D bãng la d bãng tɩ tõnd sã n maan bũn-kãnga yaa Wẽnnaam tʋʋmd la tõnd maanda. Mais reconnaissons que lorsque nous faisons cela, comme nous recommande la Bible, c'est l'œuvre de Dieu que nous sommes en train de faire. La tõnd sã n zãgs tɩ maan bõn-kãngã Wẽnda wa ned sẽn ka tẽed meng são tõndo. Et si nous refusons de faire ce que la Bible nous recommande de faire, la Bible même nous dit que nous sommes mauvais plus qu'un infidèle. Bɩ Wẽnna sõngdo tɩ rũnã tõnd lebg n gese yaa yɛla mam kɩɩlẽ. Que Dieu nous aide à chacun de revoir aujourd'hui quel est le domaine que j'ai failli. Sã n yaa tɩ mam doagdbã ketame yaa bõe la mam da togd n maan n ka maane. Si mes parents sont toujours vivants, qu'est-ce que je devais faire depuis longtemps, je ne l'ai pas fait? Ba-bi-pogs la ba-bi-rap sẽn be wẽnd-doogã pʋgẽ ne maamã bõe la mam da togd n maan n ka maane. Les frères et sœurs qui sont avec moi à l'église, qu'est-ce que je devais faire à leur égard et je ne l'ai pas fait? Yik n sɩng rũnã bala. Lève-toi aujourd'hui et fais-le. Ra sɩ yet tɩ beoog ye. N'attends pas demain. Beoog fo ka mi beoog sẽn na n yɛs. Tu ne sais pas ce que demain te réserve. Bũn ninga sẽn togd n maneg rũnã wã manega rũnã bala. Ce qui doit être réglé aujourd'hui, règle-le. Leçon wã gʋlsda baasa leçon wã ne pʋʋsgo. L'auteur de la leçon a terminé cette leçon avec une prière. A miime tɩ sã n ka ne pʋʋsgo tõnd ka tõe n pids bõn-kãngã ye. Il sait que sans la prière, pour demander l'aide de Dieu, nous ne pouvons pas le faire par nous-mêmes. Wẽnnaam sã n ka lʋ taoor n yã tõnd ka tõe n pids ye. Tant que Dieu n'est pas au devant de nous pour nous aider, nous ne pouvons pas accomplir cela. Yaa rẽ tɩ pʋʋsgã yetẽ yaa: Zu-soaba sõng-y maam tɩ m nong m ba rãmbã la m get b yelle la m sõng ba-bi-pogse tɩ la m sõng ba-bi-raopa la ba-bi-pogse Kirist pʋgẽ sẽn segdb ne sõngrã. Amina. Prière. Seigneur, aide-moi à aimer mes parents, à prendre bien soin d'eux et à aider les frères et sœurs en Christ dans le besoin. Amen. Wẽnna ning y fãa barka. Que Dieu vous bénisse tous La Wẽnna sõngd fãa tɩ d ges d ragdbã yella a Jésus Kirist maasmã et yĩnga. que Dieu nous aide tous à prendre bien soin de nos parents au nom de Jésus. Amen. Amen.